Molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ufuneka unestress, umsimelelo akabuyanga, ulele engekho endlini. Kanti lonke elo xesha usebhuthini ufakwe ngumandla noobhululu bakhe. Bathe ke basawumehlisa abambetha kanje udumbe inyeke le uyopha. Kunzima nothetha. Umandla ke umbuze ukuba usebenza nabani na. Kangafune ke ukuthetha ke utamsi until umandla athi omnye wabo makayetshisa nyama eBlawa ayotshisa latshisa nyama and enze sure uba ukhona unontle nofuneka xa isitsha. Hayi ke yamazi ke utamsi ngokuthanda ifamily yakhe uvele wacula watsho wathi ungamlana usaphila. Hayi ke umandla wabe sesithi makukhalezise thatha ifowuni makamfowunele. Wafowunelwa ke ungamlana wabe semxelela ke utamsi ungamlana uba ikhona la recording ebeyicelile wathi uzamthumelela nelocation azoyithatha. Wavuma ke omnye ngapha ufuneka etshisa nyama akafisi stress again uyaqhubeka uzama nontando ke ngoku sekhona uthi makafowunele utamsi kudala emfowunela akamfumani umsimela akayibambi ifowuni. Kanti nontando kudala ke zama efowuna engamfumani but emane ebuza ke umandla ngaphaya kumsimelelo uba le ntwana kaLusuku ifunani kuwe. Athi kumsimelelo hayi myekeni lo uyandifowunela nje akho nto ayifunayo. Kuye kwathiwa ke makayibambe ke ifowuni yakhe ke. Uye wamfowunela ke waphendula ke utamsi watsho ke uba uphi wathi uzomthumelela ilocation. Ufuneke becaphuka ke ethi yena ufune ubusuku bonke ingabanjwa ifowuni kodwa yena ufuna nje ngomzuzu ibe seyibanjwa ifowuni. Wathi ke uyahamba naye ufuneka uyapha umsimelelo akhoyo wathi untando makangahambi. Athi ke kulungile kodwa uba ubuyanga nawe ziyazi uba xa efika ndizawufika ndimjulele ngebheki sakhe ngapha kweyadi. Wathi ke untando uzawubuya naye. Utamsi ngaphaya ummele ke umbuzo woba wenzani nale ntwana kaLusuku ufunani imfunani. Oko ke mthethelela ke uyacela bangamenzi into untando yaboyika kakhulu. So nje uye wathi ke umandla okay ke kulungile xa efika ke le ntwana kaLusuku into endizawuyenza ndizayirhabhuza amathumbu ndiyibulale uyijongile. Ungamlana yena ndizamdubula entloko ogqiba ndimlahlele koKrebe. Wathi ndisawugqiba ndize kuwe ndikwenze kanje washiyeka emkhomba apha entloko ke. Asazi ke noba uye wamdubula kodwa ndiqonda uba ngathi amdubule ngoba usalindele ungamlana nontando. uNozuko uthetha noLusuko bathe besathetha ke bebambena apha ezandleni kwafika uAnathi obuze uba uyambiza na etsho kuLusuko. Wabe sesithi uLusuko ewe wakonyanya ke uNozuko wathi sisebhizi Anathi. Waxolisa ke uAnathi wathi hayi uyahamba. Uthe xa ethi yahamba wambiza uLusuku waya kuye wothetha naye wogqiba wamqabula apha esidleleni wamhaga bomfunqula. uNozuko uvele wajonga apho kwafela khona inja esonyanya. Ekuhambeni kwemini ke uAnathi ubhizi khuphe wonke ama-veggies uthi uzonqunqa ispinatshi. Kuvele kufike uNozuko ebuza uba yindlela enitya ngayo nale ezilalini phofu uthi andilambanga. uAnathi uthe ke hayi ndiphela siphekela thina sobabini. uNozuko uthe ke angakalingacinga uba uzozenza itshomi yakhe yena akazitya loo nto yena uzo-oda okwakhe ukutya ngoba le into edliwe emakhaya. Uye waphoxeka kuAnathi ke. Uye wamcela ke into yoba njengoba behlala bobabini mabahloniphane. Yho wangabe ngayithethanga ke leyo into. Wathi uNozuko hayi kaloku kukwam apha sisi ndizawugabadula ndigabadule ndihambe ngomlenze omnye. Awuyi kwatshomi yam akukho kwaBullet apha itshomi yakho nguBullet. Waphinda wathi kanene ugxothiwe nanguloo Bullet. Wathi ke uAnathi hayi akandixothanga. Wawugqiba wathi ke uAnathi betraya yena ukuba civil nje kuyo yonke le. Kanti uNozuko umvile wathi hayi kaloku uzawuba civil phaa ezilalini not apha kwam. Oko ke emkhumbuza uba kukwakhe phaa and uyamgezela hayi kancinci. Gezile uNozuko. So andiyazi uba izawuthini le nto yabo yokuhlala bobayi-2 noAnathi but nje uyamgezela shem kakhulu. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.